Nyob zoo kuv cov phooj ywg sawv daws na, sij hawm ntawm no kuv yuav los tham ntawm ib zaj txaus tu siab tshaj plaws rau peb sawv daws tau mloog thiab. Ntawm no nws yog kuv ib tug kwv na, kuv ib tug kwv tsis muaj txoj moo, tuaj hauv pes teb mus av phau, tau muab quas lawm kuv tus kwv tuaj ncaws peb mus yam uas tsis muaj hnub rov qab los lawm na. Yog hais tias leej twg tau pom lawm ces leej twg pab nug maj mam nug txuas ntxiv mus thiab tsis ntev tom ntej yog tias leej twg tau pom lawm yog tias leej twg tau pab txhawb nqa thiab. Tshuav nws tus poj niam thiab tshuav nws tus me nyuam nws nyob quaj quaj txom nyem ntsuav xwb. Tsis ua leej twg hlub na, txawm nws niam nws txiv kuj nyob txom txom nyem quaj quaj ntshiav txog nws tsis tas li ib yam li ntawm kuv los yog tias nws tus, txawm tias tus me nyuam tsis, txawm tias tsis yog yus yug los nws txom txom nyem lawm ua cas los yus yeej tsum tau hlub na. Txawm tias tsis yog yus yug los ib yam li yus, yog yus yug los yus tsum tau hlub. Vim tias ua neej nyob leej twg los yeej paub txawj ib yam, ces yuav tsum tau hlub. Hais tias yus tsis hlub lawm tsis muaj leej twg hlub na. Thiab nws niam nws txiv kuj quaj quaj ntshiav txog nws thiab. Kuv cov phooj ywg sawv daws yog tias leej twg tau hnov lawm thov leej twg tau pab txhawb nqa mus thiab. Tsis ntev tom ntej kuv yeej paub hais tias, tsis ntev tom ntej kuv yeej paub lawm hais tias peb kuj ntshai ntshai tsis tau ces ntshai peb ua siab lawm. Thiab peb yeej paub lawm hais tias tuaj teb phau los tias av luaj peb tau muab nws quas lawm, yog tias nws ntawm noj ntawm haus tau tas lawm ces ntshe nws yuav mus lawm. Txawm tias peb tsis kam los ntshe nws yuav mus lawm ces peb ua tsis tau li cas na. Thiab ib yam ntawm tsis hais txog ntawm nws los yog tias txog ib leeg ntawm kuv kuj tu tu siab hais tias sim neej no yog tias nws kuj hlub hlub nws tus poj niam los nws tus poj niam kuj tsis hlub nws na. Thiab ua neej nyob kuj txaus tu tu siab kawg nkaus. Vim tias ntawm peb ua neej nyob ntawm no yeej tsis muaj leej twg xav hais tias kuj ib tug kuj ua tau phem rau ib tug thiab. Kuv yeej xav hais tias kuv zaj video uas kuv tau muab xa tuaj rau pub rau peb sawv daws tau mloog thiab, tsis ntev tom ntej kuv yeej paub hais tias nej yuav tau paub hais tias yog leej twg. Tsis ntev tom ntej kuv yeej paub hais tias nej yuav pab kuv txhawb nqa thiab. Vim tias kuv yeej nrog tu tu siab kawg nkaus vim tias kuv yog nws ib co tij laug xwb, kuv kuj tu tu siab hais tias tsis muaj txoj moo lawm es hlub tsis tau nws los ua peb ib co kwv sib noj sib pab sib haus sib pab. Txawm hais tias tsis hais ntawm nws los hais ntawm kuv, thaum nws tseem muaj txoj sia nyob kuv kuj pab pab nws thiab nws kuj pab pab kuv. Peb kuj ib tug pab tug, ua cas niaj hnub nim no tsis muaj nws lawm. Kuv mus txog txawm hais tias nws niam nws txiv muaj ib pluag noj, kuv mus txog tsis pom nws lawm, kuv yeej xam tib yam hais tias ua cas zaum no tsis pom nws lawm, txhua niaj txhua zaus nws kuj los nrog peb noj koom ib tsum mov thiab. Ua cas zaum no peb tuaj txog ua cas ho tsis pom lawm, txhua niaj txhua zaus ho nrog peb los koom noj ib tsum mov, yog tias koom haus ib khob dej khob cawv yom, ua cas zaum no tsis pom lawm. Peb cov ua tij laug peb tuaj txug peb kuj nrog nws tu tu siab kawg nkaus thiab na. Yog tias leej twg tau hnov lawm thov leej twg pab txhawb nqa thiab cov niam cov txiv sawv daws. Ua tsaug ntau, noj qab nyob zoo sawv daws.